Toto lebe atau langsung? Ya, bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ope denga sibenaken PJJ-nta guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto-ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, Bapa si la ngadi-ngadi tetap nemani dingen kawali kami anak-anakNdu. Bujur isehken kami man baNdu, sebab i bas paksa enda pe banci denga ka kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas ingan kami sekalak-sekalak. Tuhan, peseh dage kai kin sura-suraNdu nandangi kami anak-anakNdu. Arah kataNdu i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu paksa enda. Kam si makeken kemahenNdu guna peseh kataNdu man kami kerinana. Kami enggo ersikap guna ngaloken kataNdu, Tuhan. Ngeranalah Kam man kami. Sebab kami reh arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda ibuat i bas padan si ndekah, e me kap i bas kitab Masmur. Masmur bindu 92, ayat 1 seh ku ayat 5. Masmur bindu 92, ayat 1 seh ku ayat 5. Iogeken kami bagenda Kata Dibata man banta. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam. O Dibata si meganjangna, meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi, dingen pertetapNdu tupung berngi. Janah engkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi. Sabap perbahanenNdu kap si pegedang ukurku. Erkiteken perbahanenNdu, aku rende alu meriah. Seh i jenda. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Masmur enda, enda me sada ende-enden si biasa ipenangkih tupung wari Sabat. Janah man kalak Israel, wari Sabat enda tuhu-tuhu wari si dem keriahen ukur. Erkite-kiteken enggo ia erdahin 6 wari dekahna, jenari i bas wari Sabat pekesahken ia. Jenari wari Sabat enda pe sada wari si dem keriahen ukur man kalak Israel. Erkite-kiteken i bas kitab Kejadin pe enggo isingetken uga Dibata njadiken si nasa lit enda dekahna 6 wari. E maka i bas wari pepituken, kalak Israel isuruh guna pekesahken, sebab Dibata i bas 6 wari enggo erdahin, wari pepituken isuruhna kita guna pebadiakenca. Tapi aminna Masmur enda merupaken Masmur si iendeken i bas wari Sabat, tapi Masmur enda pe merupaken ende-enden pribadi lepas pribadi. Jadi labo ende-enden secara komunal, persadan i bas wari Sabat ngenca. Tapi Masmur enda pe iendeken secara pribadi lepas pribadi. Engkai? Sebab Masmur enda nuriken kerna keriahen ukur. Keriahen ukur kalak si nggejapken kerna kuasa ras keleng ate Tuhan si enggo inanamina. Subuk i bas persadan bage pe secara pribadi lepas pribadi. E makana mari sinen lit telu hal si penting ituriken pemasmur i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5 enda, nuriken kerna keriahen ukur. Biasana adi ngerana kita kerna keriahen ukur, umumna kita ngerana adi misalna kita sehat-sehat, jumpa rejeki, mejuah-juah, naik pangkat ras si debanna. Memang e wajar dingen patut kita ngataken bujur. Janah wajar kita ermeriah ukur i bas e. Tapi bas Masmur 92 enda lit telu alasan si erbahanca kalak enda ermeriah ukur, janah guna ncidahken keriahen ukurna e icidahkenna alu telu dampar kegeluhenna. Kai kin si erbahanca maka kita banci ngejapken meriah siakap i bas geluh enda? Kai kin si erbahanca makana meriah iakap? Contohna genduari i bas situasi COVID-19 enda, banci denga nge sikataken kita ermeriah ukur. Adi ndarat pe kita genduari agak terbatas. Aktivitasta pe enggo buen i rumah. Pendahinta pe enggo lanai bagi si gelgel. Erdahin kita i rumah, janah bicara erdahin pe i darat, melala batasen-batasen si lakoken kita. Apakah si ngolangi kita guna ermeriah ukur? I bas Masmur 92 enda, lit telu cara kita ermeriah ukur. Si tuhu-tuhu enda banci siterapken i bas kegeluhen. Pertama, maka meriah siakap, nina pemasmur e mekap, adi ngasup kita ngataken bujur. Kalak si ermeriah ukur e mekap kalak si ngasup ngataken bujur. Ngataken bujur e ertina idahna denga i je Dibata tetap erdahin. Labo berarti la lit persoalenna. Labo berarti la lit masalahna. Tapi ngasup ia ngidah Dibata erdahin. Janah kai si idahiken Dibata e ngasup ia ngalokenca. Em kalak si ngasup ngataken bujur. Bersyukur, nina i bas bahasa Indonesia, Masmur 92. Kalak si ermeriah ukur adalah orang-orang yang bisa bersyukur, ngataken bujur man Tuhan. Kai pe i bas kegeluhen enda, bicara la kita ngasup ngataken bujur, kita tidak akan pernah bisa bersukacita. Umpamana ya, ndube la lit COVID-19 enda. Lit nge teridah keriahen ukur man banta. La lit COVID-19, banci nge kita tetap ermeriah ukur. Kuakap e pe lenga bo tentu i bas enda. Karna situhuna ermeriah ukur labo erkite-kiteken situasi si bagi ukurta ngenca, labo bage. Tapi ermeriah ukur e ketika kita banci ngataken bujur man Tuhan. Ngataken bujur kita man Tuhan. Bersyukur i bas situasi kegeluhen. Aku wari si sendah, piga-piga kali aku ngirim selamat ulang tahun man teman-teman, termasuk man pandita pe. Kukataken selamat ulang tahun, bersyukur dan tetap bersukacitalah aminna COVID-19 i bas kam sangana ulang tahun. Karena persoalannya Bukan persoalan Covid e, tapi persoalan bisakah kita bersyukur untuk kai si lit i bas kita. Ngasup kita ngaloken kai si terjadi i bas geluhta, em perbahanca kita ngasup ngataken bujur. Tapi ketika kita la ngasup ngaloken kai si lit i bas kegeluhenta, rasa syukur tidak akan pernah ada i bas dirita. Dan itu membuat kita kehilangan sukacita. Jadi yang membuat kita bersukacita adalah bersyukur. Ngataken bujurlah. Nendu, perik cipcip erpagi-pagi ya. Medak langa medak kita, adi enggo seh paksana pagi-pagi ersora ia, ersora ia. Lompat ia i bas sada buluh ku buluh si deban, i bas sada pohon ku pohon si deban. Lit ntah lang kam begikenca, la masalah man bana, tetap ia rende. Karena dia tidak pernah bergantung kepada kita. Tapi dia mensyukuri hari ini masih bisa dia menjalani kehidupan ini. Ngataken bujur man Tuhan. Berat pe situasita. Tapi si jelas, enggo lebih sada setengah bulan enggo sidalani Covid-19 enda. E pe tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Si peduaken, uga kita banci ermeriah ukur. Ermeriah ukur maka banci turah adi kita rende muji Dibata. Fokusta e me kap muji Dibata. Labo fokusta ku bas kegeluhen, kesuliten-kesulitenta. Ketika kita selalu fokus ku bas kesuliten-kesulitenta, la muji Dibata, kita akan kehilangan rasa sukacita. Kenapa? Banci jadi ninta, "Ih, perbebenku enda seh kal galangna, perbebenku enda seh kal buena, perbebenku enda seh kal beratna." Karena fokus kita ku bas dirita. Tapi ketika kita fokus ku bas Dibata, Kam kap Dibata si Mada Kuasa, Tuhan. Kam kap Dibata si ngasup mulahi aku. Kuendesken kerina em ende-endenta, maka itu akan menimbulkan rasa sukacita i bas dirita. Jadi si peduaken adalah ketika kita banci muji Dibata. Hanya orang-orang yang memuji Tuhanlah yang bersukacita. Hanya orang-orang yang memuji Tuhan. Labo erkiteken ku bas kegeluhenna ngenca ia ngenen, tapi ku bas fokus ia ku bas Dibata. Si peteluken, si erbahanca makana turah keriahen ukurta e me kap, adi kai si inanami kita i bas Dibata e jadi sada kesaksian. Yang membuat kita menjadi sukacita adalah menjadi kesaksian man kalak si deban. Itu tambah sukacita kita i bas enda. Contoh sederhana ya, la pedah dauh-dauh. Man kita i bas sada kede. Ntabeh siakap. Kai makana sikata-kataken man temanta ya. Padahal kita nggalar ndai e ya. Man kita bas rumah makan, sada rumah makan, enggo man kita sigalari. Jenari sikataken man teman-teman, "Jah kari tau man," ninta. So kai, enggo sidatken nanamna, sisaksiken, sikataken man kalak si deban, sehingga la kita ngenca si ngenanamisa, tapi kalak si deban pe itu menjadi sukacita kepada kita. Jadi menjadi sada kesaksian. Sada kesaksian erkite-kiteken kai, kai si enggo inanamina i bas Dibata e, isaksikenna, itu menjadi sukacita terbelinen i bas enda. Aku ndai kudat sada video si ikirimken temanta Rani ubi cilembuna. Ubi cilembu enda terkenal kal manis, tebu. Lebih kurang 1 ton ubina ndai Rani. Meriah kal akapna. I bas situasi si gundari enda, ubi enda ndai bagi-bagikenna man kalak si deban, man tetanggana. Memang ia secara finansial labo kai pe, tapi nilaina adalah dia berbagi. Katakenna, i bas situasi si gundari berbagi, bangga kal ia, meriah kal akapna. Sebab kai? Sebab enda menjadi kesaksian. I bas enda. E makana situhuna, si erbahanca kita ermeriah ukur adalah ketika kita bisa bersaksi. Nah, telu hal enda icidahken pemasmur. Genduari kai isi rasa syukurta? Kai isina maka kita muji Dibata? Kai isina makana kita naksiken kerna Dibata? Adi sinen Masmur 92 enda, ia ngerana kerna keleng ate Tuhan. Keleng ate Tuhan icidahken i jenda i bas ayat 3 nina, "Meritaken keleng atendu erpagi-pagi, dingen pertetapndu tupung berngi." Inget, pagi-pagi seh berngi. E ngatakenca kai pemasmur man banta? Ngatakenca keleng ate Tuhan e erpagi-pagi medakkenca kita seh kita medem, i jem icidahkenna keleng atena i bas kita. Erpagi-pagi seh kita tunduh ka, medak erpagi-pagi seh ka kita medem, i jem inanami pemasmur kerna keleng ate Tuhan. Bahkan adi Masmur i bas pasal tertentu ikatakenna ka bagenda, "Sanga tunduh pe aku, i jem Dibata masu-masu aku," nina. "Sanga medem pe aku, i jem ipasu-pasundu aku." Ertina kai man pemasmur? Bahwa kegeluhenta enda menjadi ruang kesaksian guna naksiken kerna keleng ate Tuhan. E makana enda me jadi keriahen pemasmur. Enda me jadi keriahen man pemasmur i bas enda. Aku kenen situasi bas COVID-19 enda. Tek aku, maka akan terjadi kebangkitan semangat beribadah kita akan luar biasa muncul. Rata-rata enggo tedeh ateta genduari ku rumah pertoton. E makana lit baru-baru enda status i bas Facebook, "Kalau nanti selesai COVID-19 ini, apa yang pertama kamu lakukan?" nina. Meriah kal kuakap nina, "Pertama yang kulakukan adalah pergi ke gereja," nina, "beribadah." Menarik kal. Sebab kai? Jadi ketedehen ate bas enda. Pemasmur ningetken si bahwa kerina kegeluhenta enda adalah ruang Dibata ncidahken keleng atena. E makana siberitakenlah e, em dasarta kerna ermeriah ukur i bas enda. Memang adi sinen pemasmur enda, i je cara meritaken kerna keleng ate Tuhan e arah ende-enden, icidahken alu make gitar si 10 tinali, gambus ras kulcapi, itu hanya sarana-sarana i bas enda. Tapi kuakap kerina kita pe banci i bas enda ngataken bujur man Tuhan. Rata-rata kita enggo mulai memakai media sosial, enggo memakai Android, enggo memakai internet ras debanna. Ini kita pakai juga ruang kesaksian kita, naksiken kerna keleng ate Tuhan i bas enda. Naksiken kerna perbahanen-perbahanen Tuhan si enggo sinanami kidekah enda. Jadi, alu bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, si iban judul Rende Meritaken Keleng Ate Dibata, enda erkite-kiteken sigejapken i je tetap Dibata erdahin. Keleng ate Dibata tetap erdahin. Jadi, i rumah pe kita man bandu kam kerina orang tua kami. Keleng ate Tuhan tetap icidahkenNa. Mulai kita medak erpagi-pagi seh kita medem, seh kita tunduh, keleng ate Tuhan i je me erbage-bage carana isehken man banta. Memang la seri rikutken situasinta. Pemasmur pe ngenanami si. Tapi si jelas man pemasmur, maka Dibata si tandaina e, e me kap Dibata si megancangna. Nina i bas ayat 2, "Janah rende muji Kam, o Dibata si megancangna." Jadi, i je lit nilai, lit sada keyakinen, Dibata si megancangna e, Dibata si nehken kekelengen si tetap la erngadi-ngadi isehkenNa man banta kerina anak-anak. bage man banta kerina, i bas bahan perpulungen jabu-jabunta, khususna kari adi i rumah kam. Cuba kari endekenndu ende-enden, Kitab Ende-enden 372. I bas syair si isikapken kari i bas Ende-enden 372. Cuba i je gejapken kerna keleng ate Dibata. Mulai ayat 1 seh kari ku bait si peteluken. I je ituriken kerna keleng ate Dibata si la erngadi-ngadi nandangi kita kerina. Endam keyakinen kita, sebab Dibata si meganjang e, Dibata si tetap erdahin man banta nai genduari seh rasa lalap. Arah kata Dibata si isehken kami sekali enda, pengarapen kal kami. Teruslah kita tetap rende aminna situasinta tetap lit i bas perbeben, tapi keleng ate Tuhan tetap isehkenNa man banta. Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin. Ertoto kita. Kenca enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa enda, Tuhan, ertetapna ukur kami dingen ertangkasna man kami, kerna Kam kap Dibata si meganjangna, Dibata si la erngadi-ngadi nehken kekelengenNdu man kami anak-anakNdu. Tuhan, keleng ateNdu icidahkenNdu man kami mulai kami medak seh kami tubuh. Arah erbage-bage dampar kegeluhen icidahkenNdu man kami. E makana kerina kegeluhen kami enda pe menjadi ruang guna naksiken kerna keleng ateNdu. I bas situasi kami si genduari enda, Tuhan, kataNdu enggo ngajuk kami, gelah tetap kami ngataken bujur man baNdu. Ngataken bujur erkite-kiteken Dibata tetap hadir ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. Dibata si meganjang e tetap ncidahken kuasaNa man kami kerina. Erdandanken si e me maka man baNdu ngenca kami patut nehken pujin-pujin kami. Terpujilah Kam arah kerina kecibal kegeluhen kami anak-anakNdu, Tuhan. Jenari, erdandanken enggo inanami kami kerna keleng ateNdu. Maka keleng ateNdu e lah isaksiken kami arah kerina dampar kegeluhen kami. O Tuhan, pasu-pasuNdu kerina ngawani perpulungenNdu. I bas situasi kami sangana ngalaken Covid-19 enda, erbage-bage perbeben-perbeben kami. Tuhan, totoken kami, gelah Covid-19 enda pedas min banci erkedungen, gelah banci pedas ka kami mulihken beribadah bagi biasana, ngelakoken aktivitas gereja kami, bage pe nerusken dahin-dahin kegeluhen kami. I bas perpulungen jabu-jabu kami paksa enda, Tuhan, inget kami kerna teman-teman kami si sangana kurang sehat ntah pe sakit. Mari pasu-pasuNdu, dudurkenNdu tanNdu si melias kempak ia, angkatkenNdu pinakit si lit i bas daging kulana, gelah lampas ia madan i bas pinakitna nari. Janah adi enggo ia sehat, Tuhan, ngasup ia naksiken kerna kuasa ras keleng ateNdu. I bas paksa enda pe ertoto kami nandangi teman-teman kami si berulang tahun, baik ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun. Pasu-pasuNdu ia, Tuhan, i bas umur kegeluhenna si enggo itambahken Tuhan, baik umur ketubuhen bage pe umur perjabunna. Ertambah ngasupna lah ia ngataken bujur. Kerina rencana-rencana kegeluhenna iendesken kami ku bas tanNdu. Ertoto kami man baNdu kerna anak-anak kami si enggo ndatken pengumumen kelulusen, janah ersura-sura atena melanjutken sekolahna ku jenjang si terganjang. Anak-anak kami si enggo tamat i bas SMA, piga-piga enggo dat ia ku perguruan tinggi negeri bagi si isurakenna. Tapi piga-piga ka anak-anak kami sangana mempersiapkan diri guna masuk ku bas perguruan tinggi si niarapkenna, Tuhan. Mari pasu-pasuNdu, dudurkenNdu tanNdu si melias, gelah anak-anak kami enda pe banci ndatken ingan sekolah perkuliahenna bagi sini isurakenna gelah arah e pe terpuji dingen ermulia gelarNdu. Pasu-pasundu anak-anak kami, si sangana SMP bage pe SD, si sangana sekolah. I bas situasi kami, anak-anak kami ndalani persekolahenna, proses belajar mengajar i rumah. Tuhan si masu-masu ia gelah tetap semangat anak-anak kami. Janah banci ikutina kerina tugas-tugas i bas sekolah nari. Ujian pe banci ikutina alu mehuli i bas si enda. O Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerina kerna ngawan-ngawan i perpulungenndu si mengalami kesuliten dampak COVID-19 enda i bas bidang ekonomi. Lit si enggo harus ngadi i bas pendahinna. Lit ka mungkin kesuliten usaha-usahana. Janah mungkin lit ka erkite-kiteken asil sinuan-sinuanna la bagi ukur ergana. O Tuhan, pegegehindu kerina teman-teman kami enda. Si sangana i bas kesuliten masalah ekonomi rumah tangga, Tuhan si bukaken dalan gelah tetap ia sabar i bas enda. Jenari anak-anak kami si enggo tamat i bas persekolahen perkuliahenna, ngarap kal ia gelah pedas min ia ndatken inganna erdahin. Tapi erdandanken COVID-19 enda, Tuhan, tertunda ia guna ndarami dahinna ndatken pendahin. Ngarap kal kami gelah dung kari COVID-19 enda, Tuhan si bukaken dalan man anak-anak kami enda, gelah banci pedas ia ndatken inganna erdahin kari i bas paksana. Jenari Tuhan, la lupa kami ertoto nandangi teman-teman kami, keluarga kami, sangkep geluh kami, si terdampak erdandanken COVID-19 enda, baik PDP, ODP, bage pe si positif. Tuhan si pegegehi ia kerinana, gelah tetap ia sabar janah tetap ia erpengarapen kuasa Tuhan si pepalem ia i bas pinakitna nari. Bujur Tuhan, totoken kami kerina orang tua kami Saitun, aminna lanai kami banci jumpa rusur ras orang tua kami, khususna lanai terdahi kami sada persada erkite-kiteken situasi COVID-19 enda. Tuhan si nemani orang tua kami si enggo Saitun, gelah ia pe tetap sehat-sehat, ula kelumunen. Aminna la terdahi sangkep geluhna Tuhan, tapi tetaplah meriah iakapna i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna. Bujur Tuhan, kerina upaya-upaya pemerintah kami si ilakoken mulai dari pusat pemerintahan, Bapak Presiden, Gubernur, bage pe Bupati, ras kerina jajarenna, i bas upaya pemutusen mata rantai penyebaran COVID-19 enda pe, gelah banci kerina ipasu-pasu Tuhan, janah masyarakat pe ikut mendukung kerna dahin enda. Bujur Tuhan, bagenda me kerina pertoton kami enda, isehken kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras belaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi la min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan si masu-masu kita, janah tetap ermeriah ukur, ngataken bujur man Tuhan, saksiken rusur kerna keleng ate Tuhan i bas situasi kita ngalaken COVID-19 enda. Tuhan masu-masu kita kerinana. Bujur.